On leur donne notre voix, on nous procure de l'action. On leur donne notre souffle, on nous souffle notre vie. Élevons-nous, éveillons-nous, réveillons-nous, relevons-nous. On n'était pas, puis on est, on est de rien. Et alors, on n'était rien. Puis on est là, on n'est pas là, c'est bien connu. Puisqu'on n'a rien vécu ici-bas. On est là, on l'a, qu'importe, on ne l'a pas choisi. Mais on y est, on fait avec ça. À construire des châteaux de sable, si éphémère que se rendent bien. On se traîne, on recule, on avance, on mange, on respire, on pleure, on rit. On est heureux, on ne demande rien, on apprécie le peu, on se suffit, on grandit. On vit, on joue, on raconte, on échange, on s'en lâche, on s'aime, on donne la vie. On distingue le bien du mal, on a du mal à faire le choix entre le bien et le mal. Ce questionnement sans répit, en transmettant bien que mal, en effet mal ou mal, même destin, même karma. On ne voit pas toujours les choses pareilles, mais on fait avec, ou on fait pas. On est heureux ou malheureux, on trouve tout onéreux, parce qu'on ne se suffit pas. On aspire à tout, on voudrait tout aspirer, mais on ne respire pas. Alors on rentre dans une spirale, on n'en sort plus, on reste face à notre propre sort. On ne s'aime plus, on se supporte plus, alors on ne fait que de se jeter des sorts. Et donc on supporte n'importe qui et on y croit, on devient leur mouton. Ainsi les bergers, dévalant les cimes, vivent nos vies par procuration. Et on leur donne notre voix, on nous procure de l'action. On leur donne notre souffle, on nous souffle notre vie. Élevons-nous, éveillons-nous, réveillons-nous. Relevons-nous, on leur donne notre voix, on nous procure de l'action, on leur donne notre souffle, on nous souffle notre vie. Élevons-nous, éveillons-nous, réveillons-nous, relevons-nous. On est là sans l'être, on est censé d'être, mais l'être qui nous incarne s'en est allé. Puis on reste plombé en ombre, on devient cet arbre vainement enraciné. Celui dont on voit son existence par son ombre, de par ses feuilles qui verdissent à chaque printemps. Cet arbre, nous ne voulons en comprendre les joies de son enseignement. On est ce semblant d'arbre de cesse de vouloir s'approcher du soleil sans en être aveuglé. On veut se prendre pour Dieu alors qu'on n'a plus Dieu pour voir ce qu'a apporté de nos branches calcinées. On avance plus, on recule plus, on est heureux parce qu'on ne demande plus rien. Mais on le voudrait, ils nous ont écoutés. On a laissé gérer notre destin. Et si on jouait, on jette les dés. Dés comme désir, désir d'aimer, désir de s'animer, de se réanimer et de s'unir. Si on est plus, si on aime, le nous est plus fort, nous est plus fort ce lien, celui qui nous rendra invincible et nous permettra de reprendre ce qui nous appartient. Ouais, plus veillez à ce que notre destinée soit bien entre nos mains et plus entre nos branches. Nous nous déracinons sans oublier nos racines, car ce sont nos racines qui nous donnent des ailes. Elles nous aident à nous surpasser, nous élever hors des stèles. Et du haut des citadelles, ils entendront ce cri d'espoir qui déferle et qui dit « Élevons-nous, éveillons-nous, réveillons-nous, relevons-nous » Oui, c'est ça. Élevons-nous, éveillons-nous, réveillons-nous, relevons-nous. Élevons-nous, éveillons-nous, réveillons-nous, relevons-nous. Révélons-nous. Révélons-nous.